Diolch i ni weddio. Diolch i ni ti eto Dduw am gyfle ar fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Ni'n llawenhau am bob cyfle ac yn gofyn i ti agosau ato ni dywallt y lan ysbryd arnom. Tyr dim plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am 2:03 ac fel ych chi'n gwybod yn barod i ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y Sul, ond os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso i chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr, gadewch ni droi at air Duw, at Rhufeiniaid y 3 benod. Rhufeiniaid y 3 benod yn dechrau'n yr 9fed adnod. Rhufeiniaid penod 3 ac yn dechrau darllen yn adnod 9. Beth gan hynny, a dim ni yn fwy rhagorol nac ydym ddim, cynnys ni a brofasom o'r blaen fod pawb yr Iddewon a'r groegwyr dan bechod. Megis y mae'n ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn nac oes un. Nid oes neb yn deall, nid oes neb yn ceisio Duw. Gwir asant oll, eithant i gyd yn anfuddiol, nid oes un yn gwneithio'r daioni nac oes un. Bedd agored yw ei ceg, a'i tyfodau y gwneithant ddichell, gwenwyn asbiaid sydd dan ei gwefusau, yr rhai yma ei genau yn llawn melltith a chwerwedd. Bian yw ei traed i dywallt gwaed, distryw ac aflwydd sydd yn ei ffyrdd, a ffordd tangnefedd nid adnabiant, nid oes ofn Duw ger bron ei llygaid. Ni awyddom hefyd am ba bethau bynnag y mae'r ddeddf yn ei ddywedyd, mae wrth y rhai sydd dan y ddeddf yma hi yn ei ddywedyd, fel y ceier pob genau, ac y byddo'r holl fyd dan farn Duw. Am hynny trwy weithredoedd y ddeddf ni chyfiawnheu'r un cnawd yn ei olwg ef, cynnys trwy'r ddeddf y mae adnabod pechod. Ac yr awr hon yr eglurwyd cyfiawnder Duw heb y ddeddf wrth gael tystiolaeth gan y ddeddf a'r proffwydi, sef cyfiawnder Duw, yr hwn sydd trwy ffydd Iesu Grist i bawb ac ar bawb agredant, cynnys nid oes gwahaniaeth. Oblegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am agoniant Duw, a hwy wedi cyfiawnhau yn rhad trwy ei ras ef, trwy prenedigedd sydd yng Nghrist Iesu, yr hwn a osodo Duw yn iawn, trwy ffydd yn ei waed ef, i ddangos ei gyfiawnder ef, trwy faddeuant y pechodau a wneithid o'r blaen, trwy ddioddefgarwch Duw, i ddangos ei gyfiawnder ef y pryd hwn, fel y byddai ef e'n gyfiawn, ac yn cyfiawnhau y neb sydd o ffydd Iesu. Y byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod trwy heiddiannau i'r arglwydd Iesu Grist a trwy'r hyn oll a wnaeth ef yn unig y mae modd i ni ddod ger dy fron ac yn dod yn ymwybodol o'n gwendid ac mewn ofn ac eto parchedig ofn i ni yn dod yn hyderus gan yn dod wedi'n gwisgo a chlogi'n cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist, wedi'n gorchuddio'n llwyr. Ac felly yn dolwg di o Dduw i ni'n gwybod ein bod yn berffaith yng Nghrist Iesu. Nid yn ein hymdrechio ni, ond yn yr hyn oll a wnaeth Iesu Grist trostom ni. Ac felly o Dduw i ni yn dod at ti ac yn galw arna ti oherwydd yr hyn sydd yn wir amdano ni, oherwydd ein bod ni yn blant i ti. Oherwydd bod gwaed Iesu Grist wedi'n golchi ni yn lan, yn llwyr lan. Oherwydd fod perfeithrwydd Crist yn ein gorchuddio ni'n llwyr. Felly o Dduw edrych arno mewn dy drigaredd. Maddau ni am ein crwydro cyson. Maddau nad ydyn ni yn byw fel ag y dylsem ni. Nad ydyn ni mwy ddiolchgar nag yr ydym ni. O Dduw, maddau ni ein bod ni mor aml yn chwilio am ryw esgus, am ryw gyfiawnhad o rodio ar hyd y llwybr llydan. O Dduw, mae e mor drist i feddwl ein bod ni gyd yn eog o hyn, ein bod ni wastad yn chwilio am ryw rheswm i ni yn gallu caniatáu ryw elfen o fydolrwydd yn ein bywydau ni ac yn rhwydd iawn yn gallu pwyntio bys at eraill ac eto yn eog ein hunan o fod wedi dewis ryw lwybr sydd yn anghywir. O maddau ni am hyn, o feddwl yr hyn sydd yn wir amdano ni, o'r feddwl yr hyn i ni wedi y brofi o dlawd o feddwl yr holl addewidion sydd ar ein cyfer ni wrth i ni ystyried yr hyn sydd yn ein gwynebu ni pan fydd ffydd yn diflannu ac yn troi'n olwg ac yn cael croesi'r afon i dragwyddoldeb ac yn gallu treulio tragwyddoldeb yn dy gwmniaeth di, lle na fydd na boen, lle na fydd na ymwahanu bellach, lle na fydd na bechod na frwydr ysbrydol o Dduw.
o feddwl hyn oll sydd yn wir amdano ni, maddau ni. Nad ydyn ni yn pledio at ydi ddod yn agosach at ni maddau, nad ydyn ni yn dygeisio di fel ag y dylsym ni. O Dduw, i ni yn trysthau wrth weld ein gwlad ni, o ni'n trysthau wrth weld yr eglwys, o Dduw, ni'n trysthau wrth weld ein bywydau ni'n hunan, ac yn gofyn i ti i drigarhau, paid a delio â ni yn ôl ein heiddiant. Ond o Dduw, gan ein bod yn blant i ti, tyrd yn dy drigaredd ac presenola dy hun yma yn ein plith, tywallt ysbryd arno, gad i ni brofi'r awel o'r nef, gad i ni brofi ymweliad mawr, nad i ni wedi brofi yma o'r blaen. Tyrd felly, diogelan hamser, bendithian hamser yma, helpa ni i dy addoli di mewn ysbryd a gwirionydd. Felly o Dduw, i ni'n galw arna ti nawr, i ddod i'n plith, trigarha, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gyda chi ni gael ni emyn rhif 92, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael, na lloer, na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd, yng nghyngor tri yn un, iachub gwael, golledig eog ddyn. Emyn rhif 92, gewn ni sefyll uwch ani. Fyddawen testyn o Rhufeiniaid y drydydd benod ac adnodau 10 ac 11. Rhufeiniaid penod 3 adnod 10 ac 11. Megis y mae'n ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn, nac oes un. Nid oes neb yn deall, nid oes neb yn ceisio Duw. Nawr wrth edrych ar draws y byd, o wlad i wlad, ac yna wrth edrych dros hanes y byd, dros y canrifoedd. Petai modd i ni gallu ymgyffred y fath beth. Mae'r byd yma'n fawr, mae'n fach yn y bydysawd, ond mae'n fawr i ni yn diwy, ac yn mynd o ddinas i ddinas ac o wlad i wlad, o gyfandir i gyfandir, ac yna petai ni'n gallu cael cip olwg o'r rheina i gyd, ac yna ystyried yr
hanes y gwledydd hynny nôl i'r cychwyn, dros y cenhedloedd, canrifoedd ar ganrifoedd. Yn sicr gellir dweud y gwelir amrywiaeth, gymaint o amrywiaeth. Petai chi'n gallu edrych o wlad i wlad nawr, mi fyddech chi yn gallu gweld amrywiaeth o ran lliw gwallt. Mi fyddwn ni'n gweld hynny fan hyn heddiw. O ran lliw gwallt, o ran lliwyn llygaid, o ran lliwyn croen. Pobl o amryw wlad ar draws y byd yn gallu edrych yn gwbl wahanol, yn allanol, ond ydyw yn wir i ni gallu gweld gymaint o bobl. Chi'n gallu dweud, o ba wlad y mae rhywun yn dod. Chi'n gallu nabod y nodweddion. Ac eto, mae'n wir i ddweud, mor wahanol yn allanol, hyd yn oed fewn ein gwlad fach ni o fewn Cymru, mi fyddech chi'n gweld gymaint o amrywiaeth. Ond, eto i gyd, beth sydd yn wir i ddweud, fod pob un ohono ni'r un peth, yr un fath. Wastad yn haro fi, petawn ni'n syrthio. Pan i chi meddwl am problemau'r byd, mae pobl yn cysau gilydd, ond ydyn nhw, pobl o wledydd yn cysau gwledydd eraill, o liw croen, o liw gwallt, lliw llygad, beth bynnag yw'r reswm. O'n i'n trafod doi cefnogwyr pêl-droed. Os chi'n digwydd bod yn gwisgo crys glas, ond chi'n falle yn gwisgo crys gwyn ar y pryd, falle chi'n bod mewn peryg, achos mae pobl yn cysau chi os chi'n cefnogi'r tîm arall. Mae natur ddynol yn anhygol am ffeindio reswm i gysau rhywun. Ond betawn ni'n syrthio, fel mae plant bach ar yr iard, chi'n gweld rhywun yn syrthio ar y iard, a mae yna heinen fwyaf tenau o groen yn cael ei grafu i ffwrdd. A be welwch chi? Ym mhob un gwlad o'r byd, fe welwch chi gwaed yn ymddangos. A'r un yw'r lliw gwaed. Ac os yw'n cwt cas, falle welwch chi gnawd a fe welwch chi asgwrn. A mae yna'n wir am bob un person yn y byd i gyd. A dim ond un heinen fach o groen sydd wedi cael ei symud. Mae'n anhygoel yn dweud. Ond hefyd, mae'n amrywiaeth o bersonoliaethau, amrywiaeth eang yn does o math o bobl sy'n byw yn y byd. Mae pobl doniol, pobl difrifol, pobl tawel, pobl swnllyd, pobl o ran ei statws, o ran ei gallu, o ran y cyfleoedd maen nhw wedi cael. Ond yr hyn sydd yn wir am bob un, sy'n os sut fath berson i chi, does dim os sut gefndir i chi wedi cael, sy'n os pa liw yw eich gwallt, eich llygad, eich croen. Yr hyn y mae Paul yn ei ddweud sydd yn wir am bob un person yn yr holl fyd ers y cychwyn yw adnod 23 o blegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am agoniant Duw. Does dim cwestiwn fyna. Does dim eisiau newid unrhyw beth. Petai ni nawr yn mynd i wlad, byddwn ni'n tybio, fi'n gwybod, falle os ni'n siarad â plant bach, falle byddwch chi'n amrywio ambell i iaith, ond gellir dweud, gellir roed yr un neges i'r lleiaf i'r hynna, a sim os pa genedl, dydych chi ddim yn newid y neges, petai ni'n mynd i ganol rhyw goedwig trofannol. A dyn nhw ddim wedi gweld unrhyw un arall erioed. Yr un byddai'r neges i'w rhoi iddyn nhw. Does dim eisiau newid yn byd. Mae'r un mor wir. A byddech chi'n dechrau gyda Duw, a byddech chi yna'n cyfeirio'n reit gloi atyn nhw i ni gyd yn bechaduriaid. Sdim ots beth, pwy, sut rai i ni'n gwybod hyn. Y mae Paul yn taro'r hoelen ar ei phen. Dyma yw'r broblem. Wastad gorfod dod nôl i fan hyn, ond oes na. Rhaid mynd nôl at y ffynhonnell. Beth yw'r broblem? Dwi'n meddyg ddim yn mynd i roi rhyw driniaeth i chi ar sail bod chi'n dweud bod gyda chi tipyn bach o bentos. Mae am ddarganfod mwy, mae eisiau gwybod beth yw achos y boen. Ac felly mae rhaid mynd nôl a gweld beth sydd wedi achosi'r broblem. Wel, ni'n gwybod, dyma beth yw'r broblem cymdeithas. Dyma pam mae yna ryfel siŵr o fod ar fi'n torri allan yn Ewrop, hyd yn oed yn yr oriau sydd i ddod. Beth yw'r broblem? Pechod. Pam bod pob un fydd yn mynd i ryw swyddfa bore fori fydd na gweryla. Pam fyddwch chi'n gallu mynd i unrhyw ysgol a fe fydd na rai fydd yn gas ar yr iard. Pan fyddwch chi'n gallu mynd i unrhyw stafell athrawon a mi fyddwch chi'n cael rhyw gecri yn unrhyw lan o'r wlad. Beth yw'r rheswm amdano fe? Pa ta chi'n mynd i'r ysbytai? Efallai bydd yn wir am y cydweithwyr yn yr ysbytai. Unrhyw le, pam fod na genfigen, pam fod pobl yn deffro yn y bore yn flin? Pam fod hyn yn digwydd? Wel, mae e fan hyn. Pawb a bechasant, a mae hwn yn bwysig,
ac yn ôl, ac ydynt yn ôl am agoniant Duw, dydyn ni ddim yn cyrraedd y safon. Mae yna broblem fawr. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar hyn. Mae Paul yn disgrifio fel hyn, fel y pennod cyntaf yw dim un. Fy ail bennod yw pob un, ac yn olaf ac yn fyr, dim ond un. Wel, yn gyntaf, dim un. Yn barod, mae Paul wedi dangos yn eglur bod yr Iddewon a'r cenhedloedd. Os darllenwch chi dechrau'r bennod, neu'r dechrau'r epistol, fe welwch chi fod Paul wedi dangos yn glir bod yr Iddewon a'r cenhedloedd yw pawb ar wahân i'r Iddewon, y groegwyr. Os ych chi'n defnyddio term groegwyr neu cenhedloedd yn yr ysgrythur, mae'n golygu unrhyw un yn y byd i gyd ar wahân i'r Iddewon. Ac felly, be mae Paul wedi dadlau'n barod, mae wedi dweud fod yr Iddewon a'r cenhedloedd yr un peth a'i gilydd. Gellir dweud yn sicr fod yr Iddewon yn fwy breintiedig. Maen nhw'n freintiedig, does neb yn gwadu'r ffaith. O ran y cyfleoedd y cawsant i glywed gair Duw, nhw gafodd y gyfraith, nhw gafodd y proffwydi, ac felly maen nhw wedi cael y fath fraint, ac fe fydd na atebolrwydd am gwrthodiad o'r Efengil. Ond mae Paul yn pwysleisio yr un broblem sydd ganddyn nhw a'r cenhedloedd, sef ni y Cymru, a'r Saeson, a'r Albanwyr, a'r Gwyddelod a phawb arall. Yr un yw'r broblem, fod pob un yn blant digofaint. Gwrandewch ar adnod 9. Beth gan hynny? A ydym ni yn fwy rhagorol? Nac ydym ddim. Canis ni a brofasom o'r blaen fod pawb, sef yr Iddewon a'r groegwyr, dan bechod. Gallwch chi ddim fod yn fwy clir yna. Does dim modd yrchafu un cenedl goruwch unrhyw genedl arall, achos yr un yw'r broblem. Mae pob un yn bechaduriaid. Ac i ni'n gweld pwyslais ar hyn yn Effesiau 2 a'r 2 adnod gyntaf. Gwrandewch ar y disgrifiad. Licen ni roi her i'r pobl crefyddol yn ein gwledydd y byd sydd ddim yn credu'r Efengil, ond sydd yn credu mewn rhyw fath o grefydd, Cristnogol a'i pheidio, beth bynnag. Sut allwch chi ddadlau ar 2 adnod yma? Gwrandewch, a chwythau a fyw haodd e fe, pan oedd eich feirw mewn camweddau a phechodau. Yn yr rhai yr hodiasoch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio ymlant a nifudod, ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt, yn chwantau ein cnawd, gan wneithir ewyllisiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Mae'n ddifrifol yn diwedd. Dyna yw cyflwr pob un ohonom ni. Ni'n bechaduriaid drwyddi draw. I ni wedi marw yn ein pechodau. I ni methu symud, ni methu cyffroi ein hunan. Dyna yw cyflwr pob un ohonom. Ond fe dywed Paul yma i'r Rhufeiniaid fod pob un yn yr un cwch. Pob un ohonom mewn angen anferthol. Hynny yw ei fod yn argyfyngus arnom. A gellir dweud hyn, os nad yw'r crefyddol, y di-gred yn sicr, y rai di-gapel, mae hwnna wir amdani nhw, ond y crefyddol hefyd, os nad wedi dod i weld ei fod yn argyfyngus arnom ni'n bersonol, mae yna broblem ond oes na. Os oes na rhywun sydd yn gwrando, sydd wedi bod yn grefyddol erioed, yn gapelwr o'r mwyaf, ond nad oes amser i chi wedi meddwl fod yn argyfyngus arnoch chi ac bod yn anobeithiol arnoch chi, yna mae yna broblem. Beth bynnag ein cefndir ein hiaith ein diwylliant, mae hyn yn wir ohonom ni ein bod yn dioddef o dan nerth ac euogrwydd pechod, ond nid dyna beth sy'n wir. Dyma'r problem o fod yn Gymru. Os ni'n Gymru crefyddol, mae'n broblem anferth, achos siwr fod wedi magu ar aelwyd ym i'r capel, ac hyd yn oed yn gweld y diriwiad nawr, ond falle y plentyndod i rai sydd yn hun efallai, ac yna o dyfu fyny, wedi mynd i'r capel, a dyna o llawer yn ei wneud blynyddoedd yn ôl, ac efallai'n meddwl, nad ydyn ni mor argyfyngus a phawb arall yn y byd. Gellir dadle, falle'n fwy argyfyngus, ond wrth gwrs, i ni gyd yn yr un cwch. Ond rhaid sylweddoli ein bod o dan nerth
ac euogrwydd pechod. Pob un ohonom, nid oes un ohonom yn rhydd o ddylanwad pechod. Hyd yn oed os yn rai yn meddwl ei bod yn rhydd i dorri'r sabath neu'n rhydd o ddylanwad rhieni. Pobl yn meddwl bod yn rhydd ond ydyn nhw. A bod na rhyw ryddid i gallu byw fel am nhw eisiau. Dylanwad y rhiant efallai. Ac yn gallu mynd allan a gwneud yr hyn am ynant. Ond yr hyn mae gair Duw yn dweud wrthyn ni, pob un ohonom, i ni'n dioddef o dan awdurdod pechod. Dydych chi ddim yn rhydd. Allai ddychmygu efallai bod yna rhyw blentyn rhywle'n gwrando, efallai os oes yna deulu'n gwrando ar y we. A fod yna rhyw blentyn falle yn ei harddegau. Ac yn eistedd yna ac yn dechrau meddwl ac yn meddwl ac yn cyfri lawr yr oriau, y dyddiau cyn bod nhw'n rhydd i gallu bod yn rhydd o afael y rhiant. Ond maen nhw'n meddwl ei bod nhw'n rhydd yn gallu bod yn rhydd o ddylanwad. Ond beth nhw ddim yn sylweddoli yw, maen nhw'n gaeth i bechod. Dyma be mae Paul yn dweud. Dim ond un peth y gallwn wneud, sef dewis pechod. Dyna yw'r beth chi'n rhydd i wneud, wastad. Dyna oedd yn wir o bob un ohonom crefyddol a'i pheidio. Nid oes ffoi o bechod na'i grafangau. Nid oes modd penderfynu stopio pechu. Chi ddim yn gallu wneud hynny. Allwch chi benderfynu stopio smygu. Mae hwnna'n niweidiol i'r corff. Ond dydy hwnna ddim yn stopio pechod. Achos allwch chi fod yn stopio ysmygu ac eto fod yn falch ohono fe. Ac felly o ran chi wedi stopio un peth, i chi wedi gwneud y peth yn waith achos chi'n falch ohono fe ac yn edrych lawr ar eraill. Ond nid ni'n gallu gweld e drwy draw, hyd yn oed os ni'n stopio gwneud rhywbeth. Falle bod ni'n berson a thymer neu'n dreisgar ac rhywsut wedi bod ar ryw gwrs myfyrio neu beth bynnag ac i chi wedi delio gyda'ch tymer chi efallai ac i chi meddwl dwi wedi stopio pechu. Na gydych. Achos fe fydd na falchder. Yr un yw'r broblem. Falle bod chi ddim yn ei ddangos e nawr mewn tymer ddrwg. Falle bod chi ddim yn dangos e nawr mewn ysmygu. Falle bod chi ddim yn dangos e nawr trwy cael chydig bach gormod o win. Ni'n gwybod mae meddwdod yn bechod. Ond diw e, mae'r Beibl yn dweud hynny. Mae'r Beibl yn rhestru meddwdod fel pechod. Ac felly os oes rhywun yn meddwi, maen nhw'n pechu yn ôl gair Duw. Dyna be mae gair Duw yn dweud. Ond dyma'r norm yn ein gwlad ni. Ddoi roedd yn rhep, siwr o fod, pan oedd Cymru'n chwarae. Ond beth sy'n drist, mae yn norm yn yr eglwys hefyd. I cael ychydig bach, sy'n os dwi ddim yn gallu cerdded yn syth. Ond mae gair Duw yn dweud yn sicr, mae hwnna'n bechod. Ond dwedwch chi bod chi'n llwyddo stopio yfed hyd yn oed. Dyw hwnna ddim yn golygu bod chi wedi stopio pechu. Achos mae yna falchder yn y stopio. O, mae yna gymaint o gamddealltwriaeth ar beth yw pechod. Beth sydd yn wir ohono ni yw hyn. I ni'n gaeth i bechod. I ni methu stopio pechu. Achos os yn stopio un peth, fe fydd na rhywbeth arall yn ei lygru fe, fe fydd na falchder, fe fydd na hunanoldeb yn dod i fewn. Be mae Paul yn dweud yng Ngair Duw? Mae pob un ohonom ni yn euog o bechod ac felly o dan condemniad. Dyna be mae'r Beibl yn dweud. I ni o dan condemniad Duw am ein pechod. A mae am bwysleisio hyn mor glir ac y gallai. Mae'n rhyfedd, mae'r adnodau yma, mae fel un ar ôl y llall, mae fel bang, bang, bang. Un ar ôl y llall. Mae fel petai'n edrych ar y gynulleidfa sydd o'i flaen ac yn dweud, beth yn y byd sydd yn mynd ymlaen yn eich calonau chi? Beth yn y byd i chi'n gwrando arno? I chi'n gwrando ar unrhyw beth? Mae e bron iawn yn dweud, na fyddwch chi'n deall y neges dwi'n ei ddweud. Adnod 10. Megis y mae'n ysgrifenedig. Nid oes neb cyfiawn nac oes un. Mae fel athron, diw e. Mae fel athro yn yr ysgol gynradd neu uwchradd. A chi'n gweld eich dosbarth chi. A chi'n meddwl, chi ddim yn gwrando. A ydych chi'n sylweddoli beth dwi wedi dweud? Ac falle bod rhaid dweud yr un peth dro ar ôl tro, ar ôl tro, ar ôl tro. A ydych chi wedi deall? Nid oes neb cyfiawn. Nac oes un. Mae'n pwysleisio'r peth. Nac oes un. Does neb yn gyfiawn. Does dim un ar wahân i Grist. Does dim un ar wyneb ddaear yn hanes yr holl fyd wedi byw bywyd cyfiawn yn ei nerth ei hunan. Ydych chi'n credu bod yn ddigon clir? Oedd Paul yn meddwl fel rhaid fe fynd ymlaen ac esbonio'r peth. Cenir pob un ohonom ni gyda'r un broblem, yr afiechyd ofnadw yma, sydd yn treiddio'r holl berson, yr afiechyd marwol, pechod.
o'r arian sydd yn cael ei rhoi o'r neilltu i chwilio am rhufeiniaethau, ac eto yr afiechyd fwyaf difrifol sydd yn dinistio'r byd. I ni'n gweld nawr 2 wlad yn mynd i ryfela pa goblygiadau sy'n mynd i fod ar weddill y gwledydd o'i cwmpas nhw. A beth yw e? Pechod? Pechod sydd wedi achosi hyn. Ac eto i gyd, mae fel bethau ni'n dweud, ni'n trial delio da hwn o fewn cymdeithas a hwn a llall. Ond eto ni'n gallu dweud wrthych chi beth yw'r broblem. Y gwleidyddion mawr y byd yma, y broblem yw balchder, pechod, hunanoldeb a raddfa unigol reit lan i'r top o wledydd mawr. Adnod 11, fel petai Paul wedi sylweddoli, dyn nhw dal ddim wedi deall. Nid oes neb yn deall. Nid oes neb yn ceisio Duw. Mae nawr yn ei sillafu fe mas. Dydych chi ddim yn deall. Yn naturiol, does neb yn deall. Ac beth sydd yn wir yw, does neb am ddeall y gwirionedd. Dyna beth mae'n golygu. Mae yna ddigon o ddealltwriaeth o faterion eraill, nid ddim yn cwestiwn i hynny. Mae pobl yn gwybod, maen nhw'n deall fel i adeiladau mawr crand. Maen nhw'n gwybod, maen nhw'n deall sut i ddyfeisio teclynau, heddi gallu cael ffôn symudol a siarad ar rwy'n pendraw'r byd. Maen nhw'n deall hwnna. Maen nhw'n gallu deall sut i darganfod feddyginiaethau a sut i'w rhoid a pryd i'w rhoid. Maen nhw'n deall hynny, ond does neb yn deall yr hyn sydd yn delio â natur bechadurus dyn. Ewch i'ch colegau diwynyddol, ewch i'ch eglwysi, ewch i'ch cymdeithasau chi ar hyd a lled y byd, fe welwch chi does neb yn deall sut y mae delio gyda tymer ddrwg. Does neb yn deall. Dyn nhw ddim yn deall beth sydd wedi achosi fe. Dyn nhw ddim yn deall, maen nhw'n dweud, falle cymdeithas yw e. Maen nhw'n dweud, oherwydd dylanwad yw e. Maen nhw'n dweud, falle tlodi yw e. Ond dyn nhw ddim yn deall beth sydd wedi achosi'r holl beth yn y lle cyntaf. Dyn nhw ddim yn deall pam fod dyn yn gallu bod mor gas. Pam fod dyn yn gallu bod mor hunanol. Pam fod dyn yn gallu bod mor wrthyw. Ond does neb eisiau deall. A does neb am ddod at yr un y gall egluro chwaith. Does neb am ddod at Dduw ffynhonnell pob doethineb a gwybodaeth. Be mae Paul yn dweud, does neb yn ceisio y gwir Dduw. Does neb. Ond mae hwnna'n wir yn dweud. Does neb yn deall nac am ddeall yr hyn a ddarparodd Dduw yng Nghrist. Does neb yn deall a does neb am ddeall. Hyd yn oed os ganddoch chi rhyw ddoethuriaeth mewn diwinyddiaeth wedi luosi degau o weithiau, be allwch chi cael sgwrs gyda nhw, ac fe welwch chi yn aml iawn ymhlith rhain, dyn nhw ddim yn deall y broblem. Dyn nhw'n mynd i weld e. Dyn nhw ddim yn deall i Dduw yng Nghrist agor ffordd i ddelio â phechod a chondemniad dyn o dan ei ogrwyd pechod. Dyn nhw'n mynd i ddeall e. Dyn nhw ddim yn deall bod Duw, holl bwrpas y Beibl, holl bwrpas yr Efengil, holl bwrpas Bethlehem, holl bwrpas bywyd yr Iesu, oedd i fynd i'r groes pam, dyna oedd ffordd Duw i ddelio â phechod. Dyna yw Cristnogaeth. Dydyn ni ddim eisiau gwybod beth yw barn y Cristion ar hyn a'r llall. Gadewch i ni fynd at y ffynhonnell, at y broblem. Dyma'r broblem fod pob un ohono ni'n bechaduriaid ac dyw pobl ddim yn deall hynny a dyn nhw ddim yn deall mai dyna sydd wedi peri y fath agendo rhwng o ni a Duw. 12, adnod 12, mae'n fel petai yn gweld, mae'n rhaid fi egluro hwn fwy. Gwyr asant oll, eithant i gyd yn anfuddiol, nid oes un yn gwneithio'r daioni, a mae fel petai eisiau pwysleisio fe to, nac oes un. Dim un. Dyna beth mae'n dweud, does dim un. Gwyr asant oll, eithant i gyd yn anfuddiol, pob un sydd wedi ei eni yn anfuddiol. Nid oes un yn gwneithio'r daioni, nac oes un oll a'i clywed pobl yn y wlad yma, crefyddwyr, gwleidyddion, yn dweud, wel, wrth gwrs bod yna bobl dda. Ond dydyn nhw ddim yn deall beth yw ystyr ysgrythurol o daioni. Byw i ogoneddu Duw a'i fwynhau. Ac os gwneithir un gweithred dda i ddod â clod i fi, dwi wedi sbwylo'r cyfan. Felly allwch chi fod wedi rhoi eich holl eiddo i fwydo miloedd ar filoedd o bobl tlawd.
Ond os ych chi wedi wneud mwyn clodfori chi neu plesio Duw, yna beth mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni yw, i chi wedi dod yn fyr o ogoniant Duw. I chi wedi amddifadu Duw o'r ogoniant ar mawl. Ac felly, i chi wedi dod yn fyr o'i ogoniant e. O'na fyddwn ni'n deall beth yw gwir ddaioni, perfeithrwydd, ac does dim un ohono ni'n perffaith. Does dim un person a enir yn gyfiawn. Dyna beth mae Paul yn dweud yn y Beibl. A pwy all ddadlau gyda Paul neu gyda gair Duw? Ond ydyw e mor wir. Does dim un cyfnod yn hanes y byd ers cwymp adda ac Efa lle ni welir gwirionedd y geiriau yma. Mae fel petai Paul yn gweiddi allan nerth i ben. Does neb. Neb. Neu, does dim un, dim hyd yn oed un. Mae pawb ohonom o dan condemniad pechod yn gaeth ac i ni oll mewn carchar tywyll di. Pob un ohono ni. Os ydych chi'n cael eich magu ar eilwyd Gristnogol, efengylaidd, di-gapel, anfoesol, beth bynnag yw i ni gyd yn yr un cwch. Os ydych chi wedi cael eich genu'n Gymro, neu yn Sais, neu yn Wyddel, neu yn Albanwr, neu os ydych chi wedi dod o Ffrainc neu'r Almaen, neu unrhyw wlad arall yn y byd, does dim gwahaniaeth i ni gyd yn yr un cwch, i ni gyd yn dod yn fyr o safon Duw. Wel, gyda chi ni symud ymlaen. Pob un yn ail. Ni wedi gweld nad oes un cyfiawn. Ac yma ni'n gweld hefyd fod pob un yn bechaduriaid, pob un o ran ei natur, ac o ran yn ymarferol, yn sicr o ganlyniad y cwymp, y mae pechod wedi llygru'r holl y ddynoliaeth. Genir ni'n bechaduriaid, ac yn bechadurus. Dwi'n yn gwybod yn aml, os ydy pob un o'n ni wedi deall hwn, dydyn ni ddim yn bechaduriaid oherwydd ein bod wedi pechu ar ryw bwynt yn ein plentyndod. Ond falle bod yna rai yn meddwl hynny. Efallai meddwl ar ryw bwynt fod yna ryw weithred ddrwg y maent wedi wneud. Ac felly oherwydd hynny, maen nhw'n gallu cael ei galw'n bechaduriaid. Ond dyw hwnna ddim yn wir. Yr ydym yn bechaduriaid oherwydd genir ni yn bechaduriaid. Yr ydym yn pechu oherwydd ein bod o ran natur yn bechadurus. Dyna beth sydd yn wir, dyna sydd yn naturiol i ni. Dyna yw'r gogwydd naturiol at hunanoldeb, at falchder, at droi oddi wrth y goleuni, at droi oddi wrth y gwir Dduw. A dadl Paul yn datblygu fan hyn. Fe ddangosa ar hyn sydd yn wir ohono ni oll. Sylwch arweiniwyd Paul gan yr ysbryd glân fan hyn yn dod ni yn air Duw. Mae yna fath o'i ddiwyneb fan hyn yn ei ddefnydd o'i ddadleuon. Mae e wedi dewis y darlun o'r geg. Fe all Paul fod wedi dewis yn gyntaf, falle mater o anfoesoldeb amlwg mewn bywyd. Galle fod i ddefnyddio hwnna, mae hwnna'n un wych i ddefnyddio yn diwedd. Anfoesoldeb a pob math o anfoesoldeb sydd i gael o fewn cymdeithas i brofi natur ddyn. Ond falle bydde rhai o wrandawyr Paul wedi dadlau nad oeddent yn euog o anfoesoldeb o ran hynny. Ac felly yn meddwl fod popeth yn iawn, ac felly mae Paul yn gwirhoddi ar hynny. Fe alle, wrth gwrs, mae anfoesoldeb yn bechod ac yn broblem. Ond fe ath ar hyd y trywydd yma dan arweiniad yr ysbryd glân. Gwybu Paul sut y mae dyn mor awyddus i osgoi'r gwir i wrthod gweld y darlun llawn, ac felly ni'n gweld adnod 13 ac 14. Mae e'n adeiladu ei ddadl i bwysleisio difrifoldeb y sefyllfa. Adnod 13 ac 14. Beth agored yw ei ceg a'i tafodau y gwneithant ddichell, gwenwyn a sbiaid sydd dan ei gwefusau, yr rhai y mae ei genau yn llawn melltith a chwerwedd. Mae wedi dewis rhywbeth sy'n yn wir amdano ni gyd. Ac am ddrygioni a chreulondeb a ddaw o'r geg. Be mae'n dweud yw fe genir pob un ohono ni'n bechaduriaid. Ac os ych chi eisiau gweld effaith hyn yn ymarferol yn eich bywyd pob dydd, edrychwch ar eich ceg. Edrychwch ar yr hyn a ddaw allan o'ch ceg. Am ddrygioni ac am greulondeb a ddaw o'r geg, am frifo sydd wedi digwydd o ganlyniad i'r hyn a ddaw o'n cegau o ddefnydd ein tyfodau, am gasineb, am greulondeb, am atgasedd sydd wedi llifo o wefusau pobl. A fe ddisgrifio Paul y geg yn y modd mwyaf erchill. Fe mae'n ei ddisgrifio fe fel beth agored. Mae'n ofnadw yn dydw e. Allech chi meddwl am rhywbeth gwaith y hynny?
Mae fel rhyw anghenfil yn barod I ymosod ac I ladd, neu fan hyn mae'n darlun yma o'r gwenwyn yno ar waelod y geg o dan y tafod yn barod I wneud dinistyr ofnadwy. Ac unwaith mae'r geiriau wedi dod mas ar niwed gwenwynig yma yn gallu wneud. Sawl un sydd wedi gwneud drwg mawr drwy ddefnyddio eu cegau a'r gweniaeth yma sydd yn dod o'i cegau. Yr iaith ar wen ar y wyneb. Mae'n erchill, ond mae gweniaeth falle'n waith nag unrhyw fath. Pa mae rhywun yn clodfori, rhywun i'r cymylau, ond mae'r cymhelliad yna yn amlwg I bawb, o gasineb sy'n tu ôl iddo. Ac mae'n arbenigrwydd fan hyn, ond oes na, mae'n bobl wedi meistroli'r gamp yma. O ddefnyddio iaith gyda gwen, a hyd yn oed chi wedi gweld, mae'n gweddio, gallu gweddio am bobl, a rhywun, a sŵn o mor dda, ond tu ôl, mae fel gwenwyn a sbiaid, a rhyw gasineb yna. Mae hwnna hyd yn oed yn waith nag unrhyw beth. Yr hagrydd sydd yn dod mas o'r geg, ond I ni gyd yn eogo fe. Mae Paul yn gwybod, a mae hwn yn mynd I taro rhyw bwynt, rhyw hoelen ar ei phen I ni'n bersonol. I ni'n gwybod I ni'n gallu bod yn eogo ohono fe. A mae'r casineb sydd yn gallu dod, a'r balchder, a'r niwed sydd yn gallu dod allan o'r geg. Pwy sydd yn gallu dadlau nad yw hyn yn wir ohonynt hwy? Mae'n mynd ymlaen, mae'r dadl yn mynd ymlaen I ddisgrifio difrifoldeb y sefyllfa sydd yn wir am bob un a enir. Pob un a aned ar wyneb y ddaear, ers y cychwyn, ers I adda gwympo, ers I adda gefo bechu a torri cyfreitiw, ers I bechod o mewn, mae wedi bod yn wir o bob babi bach sydd wedi cael ei eni. Ym mha bynnag wlad, ym mha bynnag genedl, ym bynnag oes sy'n ni'n sôn amdano. Pob un yn pechaduriaid, a mae pob un gyda'r broblem gyda'r geg. Peidiwch â poeni am y pethau eraill am y tro, am anfoesoldeb, a pethau fel yna. Beth am ni I defnyddio hwn fel dadl? Y mae hwn yn disgrifio pob un o'n ni, yn adnod 15 nawr, mae'n mynd ymlaen I disgrifio beth I ni'n gweld heddi. Bian yw ei traed I dywall gwaed, distryw ac aflwydd sydd yn ei ffyrdd. O, mae hyn yn wir o ran blynyddoedd didor o ymladd ac o ladd ac o ryfela sydd wedi bod trwy hanes y byd. Ond dyna yw hanes, gan amla. Dydw I ddim yn hanesydd, ond os ych chi'n astudio hanes, tybio ni mae prif bwnc hanes yw ymladd. A twyll. A phechod. Oes yna gyfnod lle ni bu ymlaeth? Lle chi feddwl am unrhyw gyfnod yn hanes y byd lle na fuodd na ryfeloedd? Edrychwch ar y glob, ond yw yn brawf o air diw? Byd llawn cweryl ac atgasedd? Dyna beth ni'n gweld. Ewch ati I edrych I weld os allwch chi weld unrhyw wlad yn y byd sydd heb ddioddef o'r broblemau yma. Dydyn ni ddim yn pwyntio bys yma at arweinwyr gwledydd, ond nid ydyn hwy yn ganlyniad o'r hyn ydym ni, ond nid ydyn nhw wedi cael eu magu ar y weilwyd ac maen nhw'n ganlyniad cymdeithas I ni'n gweld a digwydd bob nhw'n cyrraedd rhyw swydd o statws fel arweinwyr rhyw wlad, ond yr un fath a chi a fi nhw, maen nhw'n bechaduriaid. No disgrifiad ohonom ni sydd fan hyn yn mynnu ein ffordd yn dadlau. Ddim rhaid I ni fynd ar hyd y trywydd o taro rhywun gyda'n dwrn, neu seithi rhywun gyda gwn, neu gyda cleddyf, neu gyda cyllell. Ddim rhaid I ni sôn am hynny. Mae'r geg yn gallu gwneud yr un peth, a ni'n mynd ôl at adnod 13 ac 14. Y cweryla, y dadlau, sydd yr un ffordd arall o ddweud o dywall gwaed. Y cweryla, mae peth lleiaf oll. Pam fod hyn yn wir? Wel, edrychwch ar adnod 17. A ffordd tangnefedd nid adnabiant. Nawr mae'r adnodau'n fyr. Mae fel petai Paul wedi gweld, dydych chi ddim yn deall beth sydd yn wir amdano chi. Nawr I ni'n mynd lawr, mae'r adnodau'n fyr. A ffordd tangnefedd nid adnabiant. Nid ydyn yn berchen gwir dangnefedd I ddechrau, heddwch. A Dyw heddwch cydwybod, dyw na ddim yno. Ond nid yna yw canlyniad pechod. Does dim tangnefedd, does dim heddwch. Mae yna aniddigrwydd yn ei calonau. Byth yn fodlon. Ond nid yw na'n wir o gymdeithas. Dyw cymdeithas byth yn fodlon. Yn gorfod mynd o un adloniant i'r llall. Mae yna rhywbeth yn corddi tu fewn. Mae Paul yn rhoi rheswm am hyn. Adnod 18. Nid oes ofn Dyw ger bron ei llygaid. Na'r rheswm arall.
am yr holl broblem yma, am ddisgrifiad o ddyn, yn byw heb ofni Duw, heb ei geisio. Ac os na ryw elfen o geisio, mae dyn yn creu rhyw dduw o'i wneithuriad ei hun, Duw fydd yn fodlon a'i fywyd yn bersonol. Dyna yw ceisio Duw. Dydyn nhw ddim yn ceisio'r gwirionedd. Does neb yn deall. Ond yn sicr mae dyn yn byw fel pe na bai Duw. Yn sicr dydy dyn ddim yn ofni Duw. I ni'n gweld hynny mwy felly nawr yn dydyn ni. Efallai roedd na gyfnod lle roedd na elfen ond nhw'n dal yn byw fel petai yn trio cuddio'r ffaith bod na Dduw, ond falle roedd na fwy o ymwybyddiaeth rhai blynyddoedd yn ôl, ond dal yn byw fel pe na bai na Dduw, ddim yn wir ofni Duw, neu fydden nhw ddim yn pechu. Fydda dyn ddim yn pechu beth nhw'n sylweddoli bod Duw yn ei gweld nhw, ond mae yna rhywbeth ambell i fywyd, lle mae yna rhyw ymwybyddiaeth, ond wedyn maen nhw'n perswadio eu hunan i anghofio am y peth ac i gario ymlaen. Am dweud, mae pawb yn yr un cwch, dyna beth maen nhw'n dweud. Yn byw, ond onyd i ni mewn oes nawr, does dim unrhyw ymgyffred o gwbl fel petai nhw'n byw ger bron golwg Duw. Does dim ofn o Dduw. Am ddarlun triennus, am gondemniad, mae'n mynd ymlaen, adnod 19. Ni a wyddom hefyd am ba bethau bynnag y mae'r ddeddf yn ei ddywedyd, mae wrth yr rhai sydd dan y ddeddf, y mae hi yn ei ddywedyd, fel y ceier pob gennau. Ac y byddai'r holl fyd arn farn Duw. Sylwch hyn, fel y ceier pob gennau. Fe ddaw dydd, pan bydd y byd yn fyd, ni ellir ateb y cyhyddiad, y clochtar anghrediniol byddarol sy'n nawr. Mae yna ddydd yn dod, pan bydd y balchder anghrediniol yma o godi dwrn lan at Duw. Y ceir pob gennau. Gai ofyn, oes yna rai dal i feddwl ei bod yn ddigon da? Ar ôl clywed beth sydd gan Paul i ddweud, oes na rai sydd dal i feddwl ei bod nhw'n ddigon da i gyrraedd safon Duw trwy plesio Duw. Oes na gryfyddwyr efallai sydd yn gwrando sydd yn meddwl ei bod nhw wedi cyrraedd y safon. Nad ydyn nhw unwaith wedi dweud gair croes. Nad ydyn nhw unwaith wedi bod yn flin. Ydyn nhw'n credu bod nhw wedi bodloni gofynion y tad, sef cadw'r gyfraith yn llwyr o'i genedigaeth hyd at ei marwolaeth. Oes yna rhywun sy'n dal yn ddigon ffôl i feddwl ei bod nhw wedi cadw deddf Duw a'i gyfraith. Grandewch ar adnod 20. Am hynny, trwy weithredoedd y ddeddf, ni chyfiawnheir un cnawd yn ei olwg ef, canys trwy'r ddeddf y mae adnabod pechod. Mae Paul am bwysleisio. Trwy weithredoedd y ddeddf, does dim modd i unrhyw un a enir gyfiawnhau ei hunan. Dyw e ddim yn bosib. Dyw e ddim yn bosib i ni fodloni gofynion y tad. Pam i ni'n bechaduriaid. I ni'n euog, i ni'n frwnt. I ni o dan condemniad. Pob un ohono, i ni gyd yn yr un cwch. Ac fod y gyfraith yno i fod yno fel ein ysgol feistr i'n dysgu ni ddangos i ni'n pechod. Does dim modd cyrraedd y safon o berffeithrwydd. Mae yna gondemniad yn dod o'r gyfraith. Pan i ni'n clywed y gyfraith, mae'n ein condemnio ni. Pan i ni'n clywed bod rhaid i ni fod o rhyw safon, a'r safon i'r perfeithrwydd. Na, ydyn ni'n cael gwneud yr holl beth yma, ni'n dymuno wneud. Yna beth mae'r ysgrythyr yn dweud? I chi o dan condemniad. Mae yna restr hir yn does na, sydd yn disgrifio ni gyd, os y'n ni'n onest. Ond mae'r gymaint o'n ni'n meddwl, na, dwi ddim yn eog o hwnna, dwi ddim yn eog o hwnna. Ond yn ein cylonau, ni'n gwybod ein bod ni. Ond mae yna restr hir o bethau sydd yn dangos ac yn dweud beth yw'r rhai sydd o dan condemniad. Ac i ni'n mynd i cael barn oherwydd hynny. Mae'r gyfraith yn dangos i ni ein cyflwr triennus. Gai ofyn oes na rai sydd yn gwrando, mae'r ysbryd glân wedi dechrau goleuo llygaid yr enaid. Eich bod chi'n dechrau gweld eich cyflwr. Wel, dyna'n gweddi ni. Yw fod yna rhai yn dechrau gweld nad ydyn nhw'n agos at y safon. Nad yw crefydd yn ddigon. Nad yw mynd i gapel am 80 o flynyddoedd, 90 o flynyddoedd yn ddigon. Nad yw gwybod yr emynau yn ddigon. Nad yw gallu adrodd epistolau Paul ar gof yn ddigon.
Nad yw fod yn neis yn ddigon. Nad yw bod yn rhywun o fewn cymdeithas a pawb yn dweud, os fi yna Gristion, dyna fe. Dyw hwnna ddim yn ddigon, achos y safon yw perffeithrwydd. A mae Paul a gair Dyw yn dweud, does dim un cyfiawn, ac i ni gyd wedi dod yn fyr o ogonion Dyw, ac i ni gyd o dan condemniad. Mae hwnna'n broblem anferth. Mae hwnna'n golygu fe fyddwn ni'n cael ein condemnio yn rhagwyddoldeb, yn ni ddyfarn, tragwyddoldeb. Dyna pa mor ddifrifol yw e. Dyw e ddim yn rhyw fater bach i ni cael trafodaeth amdano. Dyw e ddim yn fater bach i ni cael rhyw grŵp bach i roi rhyw meim i ni. A mae peth nag yw. Mae e'n fater i weiddi mas. I chi gyd o dan condemniad Dyw. Am eich pechod, am eich bod eich wedi'ch genu'n bechadurus, a dim ond un ateb sydd. Ac felly'n olaf, y trydydd pennod yw dim ond un. Mae e'n sefyllfa druenus, ac ar un olwg yn anobeithiol. Yn wir, mae hynny yn gywir. Mae e'n druenus ac yn anobeithiol. Ond wrth i ni ddweud fod yn anobeithiol, mae yna obaith. Mae'n rhyfedd dweud y fath beth, ond dyw e. I rai mor dywyll, i rai mor bechadurus, i rai mor styfnig, i rai mor gaeth, i'r rhai sydd methu gwella eu hunan, i'r rhai sydd ddim yn gallu treulio bywyd cyfan o fod yn dda, ac yn ansywydoli ar y diwedd, dyw'r gorau sydd ganddyn nhw yng ngolwg Dyw, mae e'n fratiau bydron. Dyna chi siom yn mynd i gael, wedi byw bywyd llwyr, wedi trial ei gorau i ymwahanu o'r byd, ac i fod mor gryfyddol as i phosib, i gyrraedd pen y daith, ac i sylweddoli fod i gorau nhw megis bratiau bydron yng ngolwg Dyw. Mae e'n druenus ond dyw e, ond yna, na fyddwn ni'n gallu dweud oedd rheini ar ei gwely angen. Mae yna obaith i rai fel chi hyd yn oed. Mae yna obaith i'r llofrydd gweithaf. Mae yna obaith i'r rhai mwyaf anfoesol. Achos i ni gyd yn yr un cwch. Y cryfyddol a'r digrefydd, y moesol a'r anfoesol. I ni gyd yn bechaduriaid. Ond mae yna obaith yw be mae Paul yn dweud. Nawr dwi'n mynd i ddarllen y geiriau yma, achos allan ni bregethu ar bob un adnod, ond does dim lot gwell na darllen geiriau Paul. Mae mor glir. Hyd yn oed yn iaith William Morgan. Mae'n od yn diwedd, mae rhaid i chi fod yn neiddio pob peth. Pam? Mae'n mor glir, does dim eisiau lot o foderneiddio ar y iaith yma. Pobl sydd yn canolbwyntio, beth yw gwaith y bregeddwr, yw esbonio unrhyw beth sydd ddim cweit mor glir yna, ta beth, ac allwch chi ddarllen lan ar y beth. Ond mae mor hyfryd, mae mor gywir. Gwrandewch ar y geiriau yma. Adnod 21. Ac yr awr hon. Dyma'r gobaith i'r rhai sydd dan condemniad. Ac yr awr hon, yr eglurwyd cyfiawnder Dyw heb y ddeddf. Wrth gael tystiolaeth gan y ddeddf a'r proffwydi, sef cyfiawnder Dyw, yr hwn sydd trwy ffydd Iesu Grist, ac i bawb ac ar bawb a gredant, canys nid oes gwahaniaeth. Oblegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am ogoniant Dyw, a hwy wedi ei cyfiawnhau. Sut? Yn rhad trwy ei ras ef. Sut? Trwy'r prynedigaidd sydd yng Nghrist Iesu. Mae wedi'n prynu ni, mae wedi talu'r pris, fe yw'r achos, fe yw'r ateb. Adnod 25, yr hwn a sododd Dyw yn iawn, fe sydd wedi gwneud yn iawn am ein pechodau ni. Adnod 25, trwy ffydd yn ei waed ef, sut i ni'n gallu dod yn blant iddo? Ni'n derbyn yr hodd o ffydd. Ffydd i gredu beth? Fod ei waed yn ein golchi ni'n llwyr lan i ddangos ei gyfiawnder ef. Nid fy nghyfiawnder i, does gen i ddim. Trwy faddeiant pechodau a wneithid o'r blaen, trwy ddioddef garwch Dyw. I ddangos ei gyfiawnder ef y pryd hwn, fel y byddai ef fe yn gyfiawn, ac yn cyfiawnhau y neb sydd o ffydd Iesu. Amateb i broblem anferthol, ein pechod yn ein condemnio ni. Yma'r cyfan yno. Beth yw'r ateb i argyfwng yr enaid i bob un ohonom ni? Yr ateb yw Iesu Grist.
Dyna ddarparod Duw ar ein cyfer ni I achub ein heneidiau ni, I ryddhau ein heneidiau o gaethiwed pechod, fe gyflawnodd Iesu Grist y gyfraith yn ein lle ni, fe gyrraeddodd ef y safon o berffeithrwydd I ni yn ein lle ni, cymerodd ef y gosb ar y groes yn ein lle ni, fe dywallodd ef ei waed, fe dalodd ef y pris am ein hachubiaeth, mae yn rhoi hyd yn oed y rhodd o ffydd I ni allu credu ac ymddiried ein heneidiau ynddo ef. Os ych chi am ateb I broblem cymdeithas, ac i'ch problem chi yn yr ateb I Iesu Grist, dewch ato felly, dewch at y groes, ac wrth ddod, dan bwysau ei ogrwydd eich pechod, wrth ddod, a prin iawn methu cyrraedd yna I chi'n llusgo yno, ac I chi'n dod methu dyrchafu eich llygaid bron iawn, ond wrth ddod, beth sydd yn digwydd wrth I chi ddod, ac yn dymuno cael maddeuant, I dymuno cael iachad, I dymuno cael eich golchi'n lan, I dymuno cael y clogin o gyfiawnder i'ch gorchuddio chi'n rhwydd. Beth sy'n digwydd? Mae e'n rhoi ffydd I chi fel rhodd, rhywsut. Dydw I ddim yn gwybod sut. Yr unig beth dwi'n gwybod yw fod y Beibl yn dweud fod yr ysbryd glân ar waith yn arwain yr enaid at y groes. Ac wrth i'r enaid dod, wrth i'r ebychiad dod, hyd yn oed os oes na eiriau, o Dduw bydd drigarog I'm. Wrth ddod, wrth ebychu, wrth weiddi, wrth grio, wrth ofyn am faddeuant. Mae yna wyrth yn digwydd. Mae yn delio gyda'ch pechod, mae'n cymryd eich pechod, ac yn ei hoelio fe i'w groes. Ac yna mae ei waed yn ein golchi ni'n llwy'r lan, ac mae'n rhoi rhodd o ffydd I ni hefyd I gredu, ac I ni'n gallu codi o'r groes yn llawenhau yn gwybod yr wyf yn ymddiried fe enaid nawr hyd tragwyddoldeb. Sut? Yn fy ngweithredoedd I na, yn fy mynychu capel trwy fy mywyd I na, yn fy achosion I helpu'r trydydd byd na, beth yw'r gobaith sy gen I? Bod Iesu Grist wedi maddau I mi fy mhechod a dwi'n credu. Sut ydw i'n credu? Dwi wedi cael yr rhodd o ffydd. Sut ges i'r rhodd o ffydd? Dwi ddim yn gwybod. Mae'n wyrth, mae'n ddirgelwch, mae'r ysbryd glân wedi rhoi ei mi. Wrth ddod at y groes, mae'n rhoi ei chi. Ac yna mae'r baich yn mynd, mae'n diflannu, ac mae yna lawenydd yn llifo trwy'r enaid. Dyna iachawdwriaeth I chi i'r broblem fwyaf mae'r byd yn ei wynebu. Felly dewch ato, tra I fod yn agos, ac fe brofwch i'r gwaed yn llifo'r ffynon. Yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Dyna'r addewid. Y sawl a ddaw ato ef nis bwri'r ymaith byth. Mae yna ddewid yng Nghaerdyw. Os dewch chi at y groes, fyddwch chi ddim yn cael eich gwrthod. Does neb wedi cael ei gwrthod. Felly dewch tra bod cyfle. Dewch tra I fod yn agos. Galwch arno. Megis y mae'n ysgrifenedig. Nid oes neb cyfiawn nac oes un. Nid oes neb yn deall. Nid oes neb yn ceisio Duw. Ond pan mae'r ysbryd glân ar waith, dyna chi wahaniaeth. A mae'n arwain chi at yr un sydd yn delio gyda'r argyfwng. Felly dewch at Grist tra ei fod yn agos. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil, yn diolch am maddeuant pechodau, yn diolch am yr unig un sydd yn gallu delio gyda'r argyfwng sydd ar ein henaid. Yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Te'r gweithio neu'n plith, I ni'n gofyn i'n ôl trwy enw, a ceiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu emyn rhif 298 ac hefyd 299 o'r nef mi glywais newydd fym cododd ar fy nhraed. 298 ac hefyd 299, gen I sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi rasu'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.